tunggu. Lanjut di video kami ya. Ini kita terusin resep bikin getuk yang tadi nih. Kita udah menyediakan menu-menu atau bahan-bahan. Tadi ini telonya udah mateng nih guys, ubinya udah mateng guys. Kita siapkan gula merah untuk pemanis. Tadi udah dikasih sama garam. Ini kelapa guys, kelapa secukupnya guys. Ini kelapa muda nih, biar maknyus guys. Ini udah kita masak guys, udah kita rebus guys, biar enak dan ngeresep. Ini udah dikasih garam. Lanjut kita lakukan penumbukan guys. Kita coba dulu singkong guys, kita tumbuk guys. Ini telonya sangat mantap nih guys, enak guys. Kita tumbuk guys. Ini telonya meduk guys, kalau bahasa Jawa ini meduk guys. Meduk apa maknyos, maknyos guys, maknyos. Kita coba guys. Nah ini udah disterilkan guys, bumbunya sementara apa adanya guys, karena adanya cuman tutup apa namanya, apa ini namanya dia, pemanas guys. Kita coba, kita tunggu guys, kita kasih gula guys, kita kasih gula guys, kita tumbuk guys. Ini namanya telo guys. Getuknya udah jadi guys. Ini getuk telo guys, udah jadi rasa gula merah guys. Tinggal kita potong-potong guys, kita sajikan. Oke. Jadi guys, ini namanya ala Jawa guys, makanan tradisional telo. Telo menjadi getuk guys, cocok buat musim hujan ini. Karena perawatannya sederhana, apa adanya ya. Mohon maklum guys, posisinya seperti ini guys. Ini tinggal didinginin, kita potong-potong guys. Terima kasih.